So Commander, morning. Namhlanje siseMlazi eCanaan Old Age Home. Besifikele siwumkhonto wesizwe party and siwumkhonto wesizwe party medics. Sizoscreena nje abantu abadala, siba-check ushukela, siba-check i-high blood, sibabheke i-TB. Safica ke abanye abakwaziyo ukuzihambela beze kithi, sathola abanye abangakwazi ukusuka embhedeni, so sase siya kubo, phecelezi siye sithi aba-bedridden. Sithe masihamba around si-assessa nje i-situation la kuhlala khona abantu abadala ukuthi kunjani, is a conducive environment na for them ukuthi bahlale. Masithi sithi sibona nayo inkunkuma la, so le nkunkuma la, inkunkuma yi-waste, uyabona, amanapukeni asesebenzisiwe nezinye izinto engeke ngikwazi ukuzidalula ezihleli kanje. And le nto le, it's a concern because it's a health hazard. Ngeke ukuthi ube nabantu abadala abakule simo abakusona, kodwa futhi uthole izinto ey'kanje, amanapukeni, angikwazi amanapukeni ey'nyanga ey'ngakanani lezo. So whoever is responsible for this mess, kumele i-cleanwe le nto le because it's a health hazard and into esingeke sikwazi ukuthi siyimele. You understand? Kuhlala abantu abadala who are vulnerable, so we can't afford a situation like this. So whoever is responsible must be held accountable for whatever that is happening here. It cannot be, because I'm certain that there are monies that are taken out to address issues like this, but they're not, they're left unattended. So it's a concern.